Halo guys, jadi hari ini aku lagi main tower yang menghilang selama 10 detik ya guys. Ini kayaknya susah banget deh. Hap. Ini gimana sih? Suaraku serak guys, soalnya aku batuk. Oke, hap. Nah, oke, hap. Ini menghilang lagi. Ini susah banget ya. Coba aja 1 jam yang menghilangnya. Palingan gak kayak gini guys. Maaf ya guys, suaraku serak, aku batuk soalnya. Hilang lagi. Iya, salah. Itu kemana ya guys? Kayaknya deh itu itu kemana ya? Kita coba lagi ya. Hap. Aduh. Hap. Aduh, jatuh guys. Susah banget dong. Nah. Ya Allah, jatuh lagi. Jatuh guys, jatuh. Hap. Nah, mantap. Oke, gaming. Let's go. Let's go ya guys. Hati-hati nih, menghilang guys. Takut banget. Nah. Let's go. Nah, ini betul nih. Ini langsung salah deh. Salah ya, maaf guys. Salah. Ulang lagi dong. Ini gimana ya? Ini jatuh. Aku juga pas itu udah pernah, ini aku sambil cerita gak apa-apa kan guys. Nah, ceritanya itu kayak aku kan pas itu kan guys. Aduh, aku pakai batu data. Aduh. Kan pas itu aku itu kan coba aja pakai wallhoop, dan tiba-tiba itu kayak aku itu bisa. Jadi aku coba juga deh wallpick. Ternyata aku bisa juga dong. Kita mana ya? Oh ya, kesini. Hap. Nah, langsung gitu kayak. Ini kemana? Kita lihat bawahnya. Transparan dong. Hati-hati ya guys, nanti kita jatuh. Tuh kan, hampir.